Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV. Notun bona four lane National Highway 29 stretch te hudai moina tinta charta gari accident hoi thaka dikhi pa nishina. Aji bi July 29 Chumukedima Block 4 gate osor junction te four wheeler Nissan gari pra scooty ke marishe piche pra. Scooty te thaka duijon tu jakhom hoishe aru Nissan driver ke police pra thana te loi jaishe. Ahibi detail report sabo moi khan laga reporter Atona Heri logote. Etia moikhan Chumu gate osor te yate tri junction te ekta accident hoise. To etia tak moikhan details report najane ki hoise etu, olop age te kinika hoise aro yate eyewitness ase to tai ke olop hudi sabo kinika hoina etu scooty ke piche pra Nissan gari pra piche te aina mari dise. Olop details koi dibi kinika hoise. Apni yate auto chula ase to apni dikhi ase, dikhise koise. To etu kinika hoina etu gari tu piche phale pra aina scooty te mari dise? Etu tu hoile duijon bi niche pra ahi ase upor phale. To scooty tu hoile bitor phale humai ase aro etu tu hoile sida jai thakise upor phale. To etu over speed te thaki na tai mari dise. Eneka he hoise. Acha, mane gari, Nissan gari tu over speed hoina aise? Over speed hoi kena ala ase. Acha. To scooty tu tate phale jawole la signal dise na nai? Apni dikha hisab te. Signal bi di kena ase, sob thik thak he ase. Acha. To eneka hoi kena duijon manu giri kena jokhom hoise. Acha, scooty te duijon thakise? Oh, scooty te duijon manu thakise. Acha. Hoi, jokhom to bishi hoise. Acha, kut kut te rakhi na ase? Etia to tai khan ke hospital te loi kena jaise auto te. Acha, jokhom hoa tu teng hat khan bhangise na kinika ki? Matha olop yate etu jaga kiba bhangi kena ase. Duijon bi? Ekjon to hoile theng bia hoi kena thakibo. Acha, acha. Ekjon to hoile matha bia hoi kena thaki ase. Acha, acha. Etu ase. Etu ami tu yate Satma laga youth president ase. Etu para ami sai hoda hudi kuri ase na. Lebi tai khan koa toh ami khan justice para kuribo, kita bi misa na koi dibo koise. Ami etu para koa toh etu mari dia laga manu family, nohoile bi kunba responsible manu ahi kene etu logote jai kene statement lua time te etu bi thik para hoile saile bhal thakise koa toh tai khan fair aru justice para kuribo koa ase. Etu para ami khan etu he rukhi sabo. Acha, etia loi ja tu etu Nissan gari la driver ase mane? Tai tu nisa te bi ase. Acha. Etu para tai laga ki ki test kura ase, alcoholic hobi, COVID laga hobi, ki hobi necessary tai khan ke test kuribo eneka koa ase. To moi khan la eyewitness ekta auto driver opposite side phale thaka manu para koi ase ki Nissan gari tu over speed aina etu scooty ke piche phale para mari dise koise. To duijon jokhom hoina hospital loi jaise koise. Etu la details moi khan yate traffic police khan thaka nisna, tahan ke bi details lobo. Ahibi moi khan la etu traffic police khan bi ase. To etu la ground reports kina exactly kinika etu accident tu hoise, moi khan laga traffic police khan bi ase. To tahan laga details kinika ase aro jokhom hoa duijon bi kinika hoina, kiman jokhom hoina hospital te loi jaise, moi khan huda hudi kuri sabo. Tahan la details moi khan janibo karne, madam, apni khan yate thaka nisna, traffic police apni khan thaka nisna, etu accident tu kinika hoise, moi khan ke olop koi dibi. Madam, apni khan yate duty kuri ase, to olop accident tu kinika hoise, olop koi dibi na. Madam, moi khan ke olop details koi dibi na. Abi. Madam, etu apni khan traffic yate rukhi na ase, to olop kinika hoina accident hoise, olop koi dibi. Accident kura jaga te aise, hoile bi traffic police khan yate thaki na tahan duty kuri ase, hoile bi moi khan ke details report dibole tahan mana kuri ase, ignore kuri ase. To moi khan janibole mon, public khan janibole mon ase, kinika hoina etu accident tu hoise. Tahan yate duty kuri ase, tahan moi khan ke khole la hisab te ase. Hoile bi apni khan dikha nisna duita traffic police yate tahan eyewitness yate thakile bi moi khan ke eku details khole tahan eku agree kura nai. Hoile bi moi khan age te moi koa nisna age te eyewitness ekjon para koise ki etu junction te scooty aha thaka piche para Nissan ekta gari, four wheeler Nissan para piche para ahina mari dise koi ase. To etia moi khan details aro lobo, dusra eyewitness logo. Traffic police tu moi khan ke details dibole mana kuri ase. To age te koa nisna traffic police yate duty kura khan moi khan ke details dibole mana kuri dise. Hoile bi yate ek youth president, Chumukedima laga youth president kotha koa hisab te tai para koise ki etu gari four wheeler chula manu tu mudu khaina thakise aro over rush hoina, over speed hoina etu scooty te mari dise koise. Etia police khan ahina Chumukedima police station te etu driver ke loi jaise aro duita jokhom hua manu tu hospital te loi jaise koise. Etu jokhom hua tu ekjon tu theng te lagise aro ekta tu matha te lagi na etu jokhom hoina hospital te loi jaise. Etu updates apni khan te janai di ase. Moi Adonai Hari with camera person Ketolano for Hornbill TV, Dimapur.